All Manipur Working Journalists Union की निफुम दे सुबह फाउंडेशन डे की थरम मणिपुर प्रेस क्लब दा पांगथोखरे मीडिया दा की तुजुंगबा पीरिबा मखै असुंबा असेंबा पुथोकपा ngamloi haina चीफ मिनिस्टर ओकम इबोबिना फोंदोखरे खुरुमजरी मियंग ताबिरि बा पुनमकपु तरामना ओक्सरी हजि फावगी मरुओइबा पाउ संदोकना पिजरी All Manipur Working Journalists Union की निफु हमदोई सुबह फाउंडेशन डे की थरम मणिपुर प्रेस क्लब दा पांगथोखरे थरम असिदा चीफ मिनिस्टर ओकम इबोबी आमजुगी प्रेसिडेंट वांगखेमसा समजाई IPR की डायरेक्टर मेगा चंद्र कोंगबम अमदी हाना ISTV की एडिटर ओरंबा के मधु मंगोल सुसरुप याखी लेखिद्रबा यूनियन असिबु हौदोकपिरंबा अहलसिंग अमदी लेखिद्रबा पाउमिसिंगी मफमदा चीफ मिनिस्टर न लुसिंगदुना लेसु कटखी वेटरन जर्नलिस्ट अमसुंग लेखिद्रबा पाउमिसिंगी इमुंग मनुंगदा यूनियन की माइकैदगी खुदोल तमदुना इकाई कुमनखी चीफ मिनिस्टर ओकम इबोबिना मणिपुर की कॉम्प्लेक्स ओइबा खुनाय असिदा जर्नलिस्ट सिंगना लौरिबा थौदांग असि अचौबा सिंगनबा अमने मीडिया याउदबा खुनाय असि डेमोक्रेसी दा अमंबनी मीडिया ना गवर्नमेंट की हिमाई सुमलिबने मीडिया दा अकि तुजुंगबा पीरिबा मखै असेंगबा असुंबा पुथोकपा ngamloi हाइखी प्रेस की सिनाव याउद्रबा अखोई की समाज से इट्स जस्ट लाइक ए कंप्लीट डार्क हाइसने अमंबगा चप मानगदोरिम अखोई की डेमोक्रेसी चटपा लेबाक सिदा अखोई की प्रेस की सिनाव सिंगना सिदा अचुंबा तौरे सिदा अरानबा तौरे सिदा अफबा तौरे सिदा फत्तबा तौरे हाइबसे इवन गवर्नमेंट फाउबा आईदी प्रेस की सिनाव सिंगना करी हाइने अहल लमन हाइनबा हिमाई चुंबा हाइबदो प्रेस की सिनाव सिंगना मसी चुमनदगी अतै अतै लैरिबा अखोई की सोसाइटी सिदैदा मरुओइना अखोई की गणतंत्र चटपा लेबाक सिददी मसाइगी होय मरी सुबा पिलर नी डेमोक्रेसी चटपदा हाइबदो अदुसु कपनिंगाई लेता वाफम अदुना अखोई लैरिबा मिहुना सासोन तौबा गणतंत्र चटपा लेबाकदी मणिपुर ओइबा याय अमा ओइबा याय अमा ओइबा याय कोई सरकार सु हिमाई चुंबा सरकार की ओइबा याय सरकार की मिशनरीज ओइबा याय मिनिस्टर ओइबा याय MLA ओइबा याय और सरकार की मिशनरीज लेदा ऑफिशियल ओइबा याय अरानबा तौरपदसु मसाई फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से स्पीच से कॉन्स्टिट्यूशन गारंटेड तौरगसुबा अखोई सिदा प्रैक्टिकली फ्रीली फोंदोक अंदबसे मसी आई ख्वाइदगी लाइबक थीब IPR की डायरेक्टर मेगा चंद्र कोंगबमना लेबाक की साखुत थौरांगदा पाउमिना थुजिलहनबा मसाक अमा ओइरी स्टेट असिगी जर्नलिज्म की थाक असि वांगले IPR ना मनुंग हंजिनबा मफम सिंगदसु जर्नलिज्म की थाक वांकत हनबा अटेनबा मतमगी कोसिंग पांगथोकनबा थौरांग लेरे पाउमि सिंग याय थौरांग की थबक कया पाइखनबा IPR ना मियंग संगे वेलफेयर फंड अमा थमदुना अना अयेक असोक अपन यारोक मतमदा मतेंग पांगनबसु गवर्नमेंट प्रपोजल अमा लांखत्रे हाइरी ISTV न्यूज के एडिटर ओरंबा के मधु मंगोलना थबकतगी पोथारबा जर्नलिस्ट सिंगदा हौजिक पीदबा थागी पेंशन असिगी मथक्ता अतै वेलफेयर खरसु पाइखत हनिंगे हाइखी आमजुगी प्रेसिडेंट वांगखेमसा समजाइना पाउमि सिंग याय पथरांग दम गवर्नमेंट की हाइदना कॉर्पस फंड अमा लेहनबा लॉटरी अमा पांगथोनबा थौरांग लोइरे पाउमि सिंग हाउसिंग कॉलोनी अमा लमफेल साननबा गवर्नमेंट लम पीरे अचुबद सानबा थौरांग तौरी प्रेस एकेडमी अमा लिंकटनबसु सरकार गा वारी सानदुना यानबा पुरकप लेरे पाउमि सिंगना अना अयेक यावरपदा गवर्नमेंट की एम्प्लॉय सिंगना फंगदेबा खुदोंग साबा अदुमक फंगहनबा थौरांग लोइरे हाइखी लाइनिंगथौ पिसाताव खुदैबगी थरम ngasi मफम कयादसु पांगथोकले ISTV नेटवर्क नसु थरम मसी पांगथोखी नेटवर्क असगी प्रेसिडेंट पी परफुलो ना लुसिंगजुना डिजिटल कंट्रोल रूम दा लाइनिंगथौबु खुरुमजखी थरम मसिदा एग्जीक्यूटिव मेंबर सिंग एडवाइजर अमदी स्टाफ सिंग सु सरुक याखी
DM College Campus the Leba Ibudo Wangamba Amasung Evento Wangambi Anigi Anova Sanglen Ngasi Tangmaban Kendrigi MLA KH Dwekison Sangaba Galwenana Langbanchara Tambaki Taram Pang Chokre MLA Gilamzing Makada Asang Musan Pamputona Duna Sangasi Sakibani Ngarang Kuyatong Pukrida Siduna Ledamba Singzamai Singa Makong Singtam Lekai Digi Mutum Yaipabagi Misi Singaningai Oi Tawdok Sida Senariba Miu Sing Faduna Aingu Ibaterak Pidriba Fawa Asiba Haksang Lauroi Hairi Tawdok Sigi Matangda JSC Amasem Kray Hayeng Singzamagi Akoibada Wakat Kongjang Sangsingani Hairi JSC Convener S Mandinina Tha Sigi Tarahumdoigi Nimidang Waramda Mamanaba Ahumga Yumdigi Tokibadigi Mapam Kandana Lerakibani Misia Sigi Asimba Langalangjin Putuktriba Fawa Asiba Haksang Lauroi Haiki Hariba Lady Bangansi, Akoi, Lakaina, Clubna, Matom Sijabani, Nati, Hanakoi Lore, and the Marile Naba Authoritina, Sarkana, Masigi, Akanba Ming Junction Biro, Aduga Mihalpa Putopiro, Aduga Lena, Akoi, Jesio Yanaba Propamatunda, Akoi dead body lonely, Aduga. Makan kai kongjang se despatcha thaba thadaba haidudi thabagi thomatunga to ani po Kidney transplant tobagi sang Manipur gi hengalak niba asi yenglaga rims janim samadi is the hospital da general transplant tawnaba Fortis Hospital Bersen Kunjana Mapung Fana Kutlai Amasung specialist doctor Lainana Bataba Paikale Haina Hospital Sigi kidney expert Dr. Sanjeev Gulachina Fongdokray Classic Hotel the Pangtupa Paugi Mifam Amada Mahakna Delhi ki Fortis Hospital da Apunba kidney transplant Samapan Tobada Manipudagi Samayang Kayawi Aikoigi lifestyle Honglakpa Sina Matam Sana Yang Toktaba Sabada Saksindaba Sina kidney Yadabugi Maram Oi Masi Hena Sek Taunaba Amasung Masigi Layang Manipuda Pangananaba Conference Pangtuktuna Kudung Sabale Hilagani Haiki But now, as lifestyle has changed, our diet also has to change. We should eat a healthy diet. So that is one message I want to give to the people of this state. They are the, one of the best sports persons are from the people of this state only. So Manipur people are very healthy people, but I think some of these we have to change our diet also to make sure that we eat a healthy diet so that we don't become diabetes. Second, I have seen is a lot of kidney stones here. So kidney stone also happens because you take less water, more salt in the diet. So you should have a lot of water and less salt in your diet. That is why you can prevent kidney stones also. And if you prevent kidney stones, you can prevent kidney damage. Bharatiya Mazdur Sangha Manipur State na Biswakarma Jayanti National Labor Day Tharom GM Hall the Pangchokrai Tharamadura RSS ki Panta Pasarak Asok Kenji Bharatiya Mazdur Sangha gi National Secretary and Tomba Labor Inspector and Tomba Susaruk Yaki National Secretary and Tomba na Bharatiya Mazdur Sangha asi political party singa Marilena Balup Nate unorganized sector the Lady Basin Musingi Yaipa Thorangi Damak Labor Lupni Haiki Wari Shana Matunda, Yana Matunda, a quite population is a public of Germany, public comments of Kaujari, Aduga, saying now, Swataraba, and our accepted Ladyba, we always missing midday meal, Asa, Ganwati, construction worker, Ladyba, Mami, plantation matter Sanga, Sukun Bamayam say, Siki Mapu and a BNS now, Kamatabu, Nayama, Takachari. All India Radio gi Sagnaraba artist ani egrat fangle artist ani adudi Nata Sankitan gi Saisokpi Aribam Gayatri Pena gi artist lifestyle lebak masani artist anina egrat fanglakpada All India Radio Imphal na apen ba phongdo pagaloina Manipuri music itamak asoba thaudang lawrokpo orisino hairi pau gi marakta na aten break ama Changi labor sorakpadagi producing aktaba akcham choktarba tumba chaba yaraktaba khong hanga nungayaktaba singkidamak amatta ngaraba upaidi jolip syrup amasung jolip capsule bu changni sinabio Sky Hospital Porompata Sis Amasung Lungs Care Center Hangguk Chari
facilities singdi bronchoscopy service, respiratory ICU, light training oiraba short phunbagi laina sing layengba OPD gi matam leba ko sagol sen thangja nutil pung ani dagi pung om pawba. Please call or contact reception. City Hospital Simerongda dental branch hangtok chare miyamgi khudong chanabagi damak ayuki pung taru makhai dagi numidang wairam pung taru makhai phawba hangjagani mafam asida treatment fee ataba mamalda layeng jabagi khudong chaba bijani ngasi mafam asida lakbiduna ya layeng bagi khudong chaba si love you City Hospital Dental Branch Singmairong Imphal. Oza pain relief ointment khwang naba ok sikpa tang sikpa phuna bu singbada sinaba yarba lipsa kumna puthok saba Oza Masi awangnu poki ahanba TMT bars industry ni industry asi 1993 ki December thada linkha chekibani saiji TMT bars asi German technology na sajabani saiji TMT bars asi awangnu poki ising sitka yamna chanai aikhoina yum sajabada TMT bars asi sizinajai saiji TMT bars sengba sagatpa khudingmak aikhoigi marup Irudio Coaching Institute behind Bigger Hotel Wahengbam Laikai. Admission open for CBSE SA2 coaching classes for class 9-10 from 6 October 2016. Second foundation course for CBSE class 12 science from 15 September. Break it tungda makataba pau pizari. Langban Chara Tamba Apopo Kurumbagi Taram Ngasi Lining to Sanamahi Temple Board na Sinduna Haying Komban Gi Ufong Yumpam Sanamahi Lasing the Pang Tokray. Miyo Kian Hai Lake Katpagaluina Sahung Ahung Naba Sing Haiki. Congress Lengal Miyamgi Kananaba Torang Punamak Mayai Samanaba Honari Haina BJP Executive Member Dr. KSS Kalanangasi Ngarang bo makalekay da pangthokpa liamna laying bakim amagaluina na pangthokiba political conference amada phongdokrai Women's Association ngarang bom na sinna pangthokiba toramaduda BJP kundrapam mandalgi advisor I Mani Secretary N Nilamani Association gi Secretary L Inaubo Susarupiya ki Dr. Kalana Lustinguna miyoi sa marom laying bagaluina na hidat langthak singsu liamna piki Dr. Kalana Congress na Manipuri matam sangna palakpudagi hiram kudimakta swatha daba laitre ana layeng mahi masing lambi thongna singba fare haiba hiram amata yaudre swatharaba kendra singi manungda kunrakpam kendrana makokta leire swathariba sing asi menkatnaba lakadurba mikalasida kendra asigasu BJP gi mihut ama thagasi haiki manungda kunrakpam kendra khwai swatha haiba Manipuri were Hana Jaram Lami Thong, Padana repairing to be the Amadi, Daily Show, Education, Patanga, Amad healthcare system, the Jagashi, the Adumati Sotan Leori, Mayamti, Binary, and Wanare, Adukata, National Food Security Matanga, Pradami, and Mapung Fan, saying Amadi Drakale, Amadi, Genius, and Mama, Harbor, Andre, Aduna. Kundamu keda the BJP MLA matamdena Pradami ambo tunga chakanaba panamine Andro Kendrigi Manung Sana Ngarianda Muslim Kara Kundari Bama Famasida Kaibung Tananaba Rasniti Tawidanaba Affluent Committee Andro Kendra Ngarian Branch na Fongdo Play Bota Stami Nipugunipan Kak Laibana Polling Station Fawa Laitabadigi Wikapki Mita Isilenau Singa Polling Amatada Leminava Kungang Masani Kulasida Kanaguma Karagi Tawinsin Manba Mawungda Rasniti Toba Asi Yaningde Idul Zuhaga Mari Lenina Muslim Yam Gidamakta Dr. Nimastan Luwangna Samlaba Kudul Karat Tamlakpa Adu Committee na Haraw na okay Kudul Adu Kanana Su Namduna Pisin Kibalaite Masa na Pamjan na Law Kibang Aktani Islam Lading Satpa Miyu Sing na Sana Taknaba Chinsaku Mangantakan Bahaybusi Taway Daba Tabak ni Haide Ini masa luang na Zuhaga Mari Lenina Pirak pa Thaw Masung Sini Angthong Kuding na Puja Salagi and Tuki Balite Masa na Laga Law Kimanakani Pitura Kibusu Late Adu Kauru Basu Late Hari Bangarian Village Asida Siriti Haisang Kumar Amato in a Sawaki Basu Late Topakini Sangakpada Ating Batang Basu Late Hari Bapolam Sing Assisiriti Haisang Kumar in the Pa Amasun Committee the Yauba President, Secretary, Vice President Amasun Member Singi New Singna Masana Lakaga Kotai Esi
masa masana lau jara ban tane lakadurba pramato subajane election asi dasi siri macha luang jo amato ina saugam na si amasung maipa ko orisno haina parjamyam gi makamda kondok chari lambi siam de bagi mayukta miyam na lampel police station maning de gi siza hospital tab lambi amati langol area gi lambi sing tingbagi khongjang sangsin krai langol maitai travel apun melup na sangsin kiba khongjang asina siza hospital yaw na langol da chatuk chasin tawbusing sauna apan ba oi krai police laktuna lambi tingni ba singa ngai hak mukna ba thoki tungda hospital ga mari leina ba thabak tharum sing kom thoki lop ke mihut amana lambi asi pakka lorum laga hundoktuna thambadagi langol area da chathok sasin tawbada miyam na kudong sa da mayuk na re mailena ba singna atuba matam na lambi asi samjindrabadi hena kan ba khongjang sangsin gani haire lamphendagi na khoi sije opsan phawbagi lambi sidi semba hore hauji pakka lore aduga sije opsan maya dagi na khoi game village langon lambi phawbagi lambi langon quarter mi myam lai myam sudi semaro hundo pirame masi demo to khoi lambi thingbai khongju jangan ngasi Fayang Kangjebung Upper Primary School gi ozagi nimit tharom Semai Kendri gi MLA KS Devendro Fayangam Panchayat ki Pradhan Angom Gojendro amadi school asigi headmaster T Singkhamna mathang sina chief guest president guest of honor odina pangthokre tharom asigi mari lenana school asigi akoi bada u charakaya su thaki Fayang Upper Primary asi sarkar gi school oirabasu matam sangna school gi akoi bigi fencing Khajin bidana lerekpa adu handak kendra sigi MLA Devendrona asang bo senpham putuktuna fencing khajin bibabu school sigi management committee na thagatpa phongdokna ki MLA Devendrona phongdurpada school si sarkar gi school orabasu school si award apasing sarkana yangsin bidrabasu school sigi management committee ga tanraga angama thakta school si hingnana ba honagani haina phongdokhi management committee na yam kan honadana koi sigumba oja wat pagi adagi fencing wat pagi atai tai furniture wat pagi mayam si koi na department da haiba ya ba haira matum da mokoi na tawbida mayam se koi mayam tanar heraga koi pulaga sigumba school si sarkar gi oibe school si hingan da ya de haina koi achauba pandamam gu loina na sigumba thawa si panok chawani Kairau Kendri gi manung sanba Tamaram Tangkul Khulgi Village Authority Club amasung nupi lup singge thomi single wenana BJP gi executive member Gopen Thongam Nalu Singuna Khulgi ahang ba singmai de usara sing thakre village authority gi secretary khai khui sangna uwa koksilak laba khullasida usara kayamarum thaduna akoi bigi phibam phagatna ba khonari ba thong sibu apen ba phongdokhi Gopena malem gi on sabga sang hengalak de ba sidagi khaladang hantahanna ba campaign asi hogdokpone Makata na kendra sigi atay mafom singa supaksan na paket kani haiki. Theatre Center Manipur na Manipur State Kala Academy ga kusam naduna creative director singi niputres suba short play competition November gi ahan bat sayol da pangtholagani saruk yaningba register toraba theatre group singna October 3 fabu gi manungda masa gi organization gi letter heta si tharakpa yagani hairi Hauzik Hozimak Arunachal Pradesh ta Sarkar Paiba Congress ki Chief Minister Pema Khandu yauna Congress ki MLA Nifuga Mari gi manungda Nifuga Humdoi Congress gi resign toraga People's Party of Arunachal PPA da punsin krai member humpuleba house sida Hauzik Laideba Strength Yankai gi nipani independent ani yauna hana Congress ta MLA Nifuga Taret na Sogot Lamani BJP gi di MLA Taraga Matroi Khaktani hairi Loisilakpada Maruiba Pau Amukhana All Manipur Working Journalist Union ki nipu humdoi suba Foundation Degi Thora Manipur Press Club da pangthokrai media da akitu zumba pidi ba makai asumba asema putupa ngamloi haina Chief Minister Okam Ibobina phongdokrai miyang tabidi ba punamakwa mukahanak turunjari